CNO CNDF kong he pehtlai in zei thawngpang dah kan thei ti ahcun Kalaymyo ah tu ah kahdonak a fak taktak. Nizan zong Kalaymyo ah Jet fighter le Wave 2 nih Sik khua cu bom a thlak, cu lawng si loin, bom thlak lawng si loin SAC ralhrang pawl biatak tein an cawlcang. Election nai cang caah mipi ralkap zong nih an buai bai ve hna. Cu ve bantuk SAC ralhrang zong an tharumpi hman hram an i thawk ve cang. Zei can dah a kal ti lai timi cu ka thei lo. Kam hnih karlak kahdonak fak i Kalay lei i atu ah SAC ralhrang he ai do cuahmah mi hna hi KIA, CNA, or CC ralkap CDF pawl le PDF hna i bawm in, or CDF, or Mizo Chin Rifle ti pawl i bawm hna in, NUG ralkap si hna seh, local PDF si hna seh, a dangdang Kawl hriamtlai zong i bawm in a ṭhuat cuahmah lio si. Kalay lei kahdonak a fah tuk caah an thei cia maw si ka thei lo. Nizan in cu hlan in khan an phir cang ko. Cu hlan in khan an ra zam pah cang ko nain nizan in khan a donghnak an ra zam timi kha thawngpang ka theih. Zanlei nazi 3 hrawng in CDF Siyin cu Chinland cozah sinah ai telmi an si. Chinland cozah sin i ral, Chinland cozah tang i ral a domi SAC ralhrang biatak te a do cuahmah mi an si i, annih Tidim an si. CDF Siyin an umnak area a van lawn cang timi kha thawng kan thei i, motor pakua a si i, cycle ai tel chih i, Tlangram khua lei ah an ra zam hna, Falam peng cheukhat ah le Tidim peng cheukhat ah an ra zam hna tiah thawngpang kan thei i, Zoland si zongah PDF Zoland amah rianṭuanṭi Tidim ralkap ai timi Chin Brotherhood chungtel chung sinah 60 zong CNDF pawl an um timi kha thawngpang ka theih. Zeiruang dah hin ka van chim ti ahcun CC ralkap le Chinland cozah nih SAC ralhrang an do lo, an ṭangṭi tiin CNO CNDF lobby pawl nih an chim, media nih an chim. Asinain a tak kha a lang thluahmah cang tu ah Kalaymyo he Kawlrawnpi si i SAC ralhrang thazaang a ṭhawnnak le a ṭhanak hmunpi si. Hriamnam phunphun an umnak hmunpi si. Ralkap thiamthiam an umnak a si, raltuk thiam pawl an umnak a si Kalaymyo he. CNO CNDF nih an thei caah atu SAC ralhrang do loin an unau pawl an zamtak hna i tlangram lei ah an ra pan timi kha thawngpang kan theih. Motor pakua, cycle ai tel rih. Minung 100 fai an si, an ti. 100 fai an si ahcun nai ah SAC ralhrang nih ṭingṭan a pekmi hna, training a pekmi tharmi CNDF pawl khan si ko, CNDF dihlak khan si ṭheo lai tiah ka ruah. Ka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun an unau hna nih thi le nun tiin ram le miphun caah Kawlrawn ah ral an do cuahmah lio ah annih Chinram le, chaklei Chinram lei ah an ra zam. Myo ah kahdonak fakpi a chuah cang caah an thluak an hmang i an ra zam hawi atu ah Chinram ah an um. Hi hna pawl hin Chin hriamtlai kan ti kho hna maw? Ka bia fak si le fak ko seh. CNO CNDF supporter pawl. Comment zongah comment ṭhalo nang ka pek si le a puai ka ti lo, ka khir lo. A ruang cu online chung lawng ral kan doh, Falam kan lak ah a za timi lungthin kan pu. Falam kan lak ah a za ti phun in kan Falam pi timi lawng kan si chih. Falam ca lawng hriam a tlai nan si lo. Chin ram dihlak ca revolution a kalpimi, dothlennak a kalpimi hriamtlai phu nan si, an si. Kha mipi nan fian a hau. Falam ca lawng kan do la ti hna seh law, Falam ca dih cang. Amah lakmi zong si lo. Taktak ko ahcun phu 18, 19, 20 le khania lakmi si. Rakhan e tel chin. Hakha nih khi, Hakha CDF khi amah, Hakha CDF ta ti sila amah lawng nih Hakha kap hna sila an tai la maw tai hlah. Zeidah chim ka van duh, Thantlang zong nih kanmah lawng nih ti hna sila Thantlang khi an tai la maw tai hlah. Zoland PDF, Zoland zong nih kanmah lawng Tidim lawng, Tidim CDF kanmah kan si caah kanmah lawng kan kah la ti an tai la maw tai nem hlah. Plus khan pakhat hmanh la kho lo. Dai zeidah chim ka van duh. Atu i lungrual caan a si lio ah training ka corona vai kai riangmang i training an dih cang ka tein Kalaymyo le kahdonak a fah cang caah an ra kir. Nai ah thawng ka theih ni ahcun Nothang Kap nih SAC ralhrang ca security lak ding in CNDF pawl SAC ralhrang he agreement sign an tuah timi zong thawngpang ka theih, a dikmi si ko lai tiin ka ruah. Chinram ca dothlennak kan tuah kan ti, kan lungthin a ṭhat lo ahhin cun kan lungthin ṭhat lo bantukin a lang thluahmah te ko lai, kan tuar thluahmah te ko lai. Kan ningzak kan cal ti lai lo, kan hmaichianak kan tel ti lai lo. Hualngo ram hna kan kal ṭhan lai timi ruahnak an ngei sual ahcun atu ah CNA si hna seh, CC ralkap nih Kalay ah kahdohnak an kal cuahmah lio i CNA ralkap hna an va kal dih i Hualngo ram hna an kal ṭhan sual ahcun an fak sual, an fak taktak lai tutan cu lih ka chim lo. Phawng si lo, mah unau ka caan si ti lo. Atu election a nai tuk cang. Hakha zong meithal a puak cang, nan thei. Kalay lei zong biatak tein Kawlrawn lei, Kalay Kabaw, Gangaw lei lampi si, SAC ralhrang Chinram a rak kai, chaklei Chinram a rak kai khawhnak lampi si. CNA ti um lo, CC, CDF ti um lo, CNO, CNDF ti um lo, PDF Zoland ti um lo, i bawm dih ka caan si. Atu Kalay operation ah hi nikum an kalpi cang. CNO, CNDF an a telnak pakhat hmanh ka thei lo. CC ralkap nih an lak ciami hmun pakhat belte an va fir i, alan an va thlai, flag an va thlai i, an phoiter ṭhan hna. Mah te lawng ka theimi si. Ṭibual an khem le Falam dah ti lo cun CNO, CNDF nih ral an tuknak ka thei lo Chinram ah. Zeiruangah hin tluk fak in ka chim. An unau nih thi le thi deng in nun thap in ral an tuk cuahmah lio ah an unau pawl Kawlrawn nih an ra zam tak hna i chaklei a himnak ah SAC ralhrang um ti lonak an ra zam dih. CNA ralkap belte an ṭum ceilak. Ṭha tein khua kan ruah caan ah cu, mipi zong khua nan ruah caan ah cu, nan kaa lawng in SAC ralhrang nih, SAC ralhrang a dotu cu kanmah kan si nan ti. A tak ah ral nan do tak lo.